Kayaknya ada yang mateng. Oh iya ya, udah bau ya? Baunya sampai sini. Ya udah dah. Ya, nggak jadi kita ngopi. Kalau orang perempuan udah nyuruh, kudu segera kita laksanain. Encing lu suruh nyari nangka, ngeliatin nangka katanya ada yang mateng. Belakang dah. Nyok. Bener kagak sih kata encing lu ada nangka yang matang? Nah iya, bener encing lu itu ngomong. Ada itu nangka yang udah tua, ada yang busuk lagi nggak ketahuan matangnya. Cuma encang lu kagak nyampe, jadi kudu ke bangku buat metiknya. Ntar ya, encang ambil bangku dulu bentar. Nah, nih encang udah bawa bangkunya. Moga-moga nyampe. Bismillahirrahmanirrahim. Jatuh lagi dah. Jatuh. Kursinya ambles. Tanah. Kursinya ambles, kebangetan empuk kali tanahnya. Agak. Wah, tuh. Cakep banget. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Udah mau jatuh. Nih. Injak lumpur lagi. Tuh. Alhamdulillah. Kuning banget ya. Nah, Masya Allah. Alhamdulillah. Nah, ini nih yang kagak ketahuan nih. Tadi busuk tuh. Tik aja dah, biar kagak nular busuknya. Tuh, jadi busuk segini sayang banget ya. Ya, namanya belum rezeki. Ya, bawa ke rumah dulu. Nek. Ya. Ah, bener ini ada nangka mateng. Tahu aja tuh hidung dari jauh ada nangka mateng. Misanginnya besok aja deh ya. Biar getahnya rada kurang dikit. Alhamdulillah. Rabbil alamin.